Иахьа адунеи ахьынӡанаӡааӡо ақыҭанхамҩақәа реизҳараҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит ашәыри ауаҭраҭыхи рааӡара. Аԥсны аҳауа ацәанырра иабзоураны иауҭаххо ашәыр уааӡартә еиԥш алшарақәа ыҟоуп. Уахатәи адырраҭараҟны ишәыдаагало анхаҩ иакәзар, уи агәра шәиргоит. Фышықәса раԥхьа х-дистинк иназынаԥшуа ари абаҳчаҟны еиҭарҳаз аҵәа акәзар, анапхгаҩы Џьота Ҭархәын-иԥа ишҳаиҳәаз ала, асаби еиԥш ахылаԥшра амамзар, ари аҩыза аҽаҩра аиура уадаҩуп. Шықәсык иалагӡан ашәыр ахылаԥшра, ахәшә ақәҭәара, абаҳча арыцқьара уҳәа миллионк аҟынӡа ахарџь аҭахуп. Аха узлагаз аус бзиа иубозар, алҵшәагьы уоуеит, иҳәоит Џьота. Шықәсык аҟара иҳацхраауан аҳәынҭқарра. Нас уа договор ҳаман, нас хәыҷ-хәыҷы, нас аурожаи ҳауа ҳаналагала, хәыҷык аҳәынҭқар иахь иҳаргьежьуа. Аха убарҭ зегьы ыӡит. Нас аԥара аҭара иаҟәыҵит. Нас цхыраарас иҳамадаз, цхыраарас иҳамаз са соуп. Сара сымчала, нас, ԥара ԥшааны, егьи ԥшааны, сара сымчала иҟасҵаз ауп. Абар уеизгьы еиқәшәырхоит ҳәа, нас, еиқәшәырхоит, нас, абри абас еиҭаҳаны иԥхасҭоутәыр, анцәагьы иуџьышьом. Нас сара сагрономижьҭеи акраҵоит. Абри сара, абри аҩны, абри ԥхасҭаны хәыҷык ачҳара цәгьоуп. Убри азы абас пату ақәҵаны ишахәҭоу иҟаҳҵоит, ҳаҿуп. Аҷкәынцәагьы сыдгылоуп, нас хәыҷык аџьабаа рбоит, аха нас аԥара ҳшәоит, аԥара маҷны иақәӡам абра. Уи уазҵааргьы ҟалап, са иуасҳәап уҭахызар, абри иақәҳарӡыз, абра х-гектарк ыҟоуп. Абри х-гектарк миллионк аҟара аԥара ақәҳарӡит. Уи ахәшәтәра мацара. Ахәшәтәроума, ахәшәтәра 400-500 нызқь мааҭ аҭахуп. Ари обрезка аҭахуп, ахҵәара. Уи жәынтә иҳарххьеит. Ашьапы ҳкәакәеит. Ну, иаҭахқәоу даара рацәоуп. Абри иаҭахқәоу рызегь аныҟоуҵалак, иугәаԥхама? Абас иҟало. Иахьазы 25-30 нызқь тонна рҟынӡа Аԥсныҟа аҵәа ҭаргалоит атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Аԥсны ақыҭанхамҩа апрограммала еиҭарҳаз аҵәа 100 гектарк рҟынӡа инаӡон. Раион цыԥхьаӡа абаҳчақәа рҟны ашәыр ҿалазҭгьы, 30-35 нызқь тонна ҟалон. Уи ҳара иҳазхарын ҳәа азгәеиҭоит агроном. Насгьы атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иааҳго ашәыр ахаҭабзиара агәрагара уадаҩхеит. Са сгәы иаанагоит, ҽа хәышықәса ҵап, ҽа 10 шықәса ҵап, аҳәынҭқарра бзиа Аԥсны иҟалоит. Аха сара исҭаху акызаҵәык, Аԥсны избоит, нас, абазар ахь сымцои, Аҟәа сцоит, Гәдоуҭа сцоит, Гагра сцоит, иҟоу збоит, шаҟа иркуа збоит, аҵәа абантә аарга збоит. Аҟәа саннеи, жәаха аҵәа збеит. Уи аҵәа Аԥсны иҟало, иҟамло сеизымдыруеи? Ааи, убри са исгәамԥхаӡеит. Абри ҳа ҳҵәа рфар иаҳа еиӷьӡами? Иаҳа еиӷьӡами, иаҳа ихааӡами? Иахьагьы иумгәамҭаӡеи? Иугәаԥхама? Ааи, саргьы сгәаԥханы соуп. Ааи, ҳажәлар ҳҵәа рфа. Ақыҭанхамҩатә программа иатәыз анхацәа рбаҳчақәа иахҭнырҵо ахарџь азымхара иахҟьаны, ирацәоуп еиҭарҳаз ашәырҵлақәа хылаԥшрада иахьынхаз. Агрономцәа ражәақәа рыла, аҵәахкқәа рааӡараҿы аԥышәа бзиа змоу аспециалистцәа адыԥхьалатәуп. Урҭ дреиуоуп уахатәи ҳдырраҭара асасгьы. Ну, аҵәа мацара 110 гектар ыҟан, усоуп ишыздыруа. 110, 120 аҵәа мацара ыҟан. Нас, сара ишыздыруа ала, еиқәханы иҟазар ҟалап иахьа, ну, 20 сҳәар хәыҷык ирацәазар ҟалап. 20 гектар ыҟан. Ааи, избан акәзар, хәыҷык ҳаибамдыруеи, аҭел ҳабжьоуп, дара анаауа ыҟоуп, нас урҭ здыруа, нас, 20-ҟа гектар аҵәа нханы иҟазар ҟалап. Егьырҭ, нас, исыздыруам иҟақәоугьы, нас уи ателевидениегьы ыҟан, ирбон иахьеиҭаҳаз, уи аҵәа мацара акәым, ажь ахьыҟаз, атама ахьыҟаз. Ацхыраара маиуӡакәа. Ацхыраара, иԥсқәаз рацәахеит. Аха ишыҟоу, саргьы ацхыраара смоуӡеит, аха аҳәынҭқар иааганы еиҭеиҳауаз, еиҭаҳаны инуиҭа, иԥхасҭоутәыр иашам. Избан акәзар, сара исылшон, адгьыл ыҟан усҟан, 15 гектар ҟасҵарц, аха сымхәыци, уара, абри аҳәынҭқар иҳәеит, аха адунеи зегьы аҽаԥсахуан. Ҽа хыршықәса рашьҭахь иҟало аӡәгьы издырӡом, убас аамҭа ҟалеит, уара, абри аҳәынҭқар ацхыраара даҟәыҵыргьы, сара исылшома? Ааи, 3 гектарк сылшеит. Ари ижәбо абаҳчара ԥшьҩык анхацәа рнапы иануп. Иахьазы уалафахәыда аџьабаа рбоит. Аҵыхәтәаны ашәыр анҭаргало ашьҭахь, ироуа ахашәала зегьы иҩыршоит. Аиашаз, хәыҷык ицәгьыҵәҟьан, аиашаз. Ицәгьын. Иара абри асорт хәыҷык Аԥсны ааӡара цәгьоуп, абарҭ асортқәа ҳамоу, избан акәзар, Аԥсны акыра ҳаракуп азы иаҳа ачымазарақәа иоуан. Аха убри убас иҟазаргьы, нас хәышықәса, фышықәса маҷӡам. Са иуасҳәап, иҭаҳҵааит. Иҭаҳҵааит. Са изызӡои, иуасҳәап сара хәыҷык иахьысҵаз иара убри. Абри Пицундагьы рымами, умдыруеи? Ааи. Убра дахагылан Молдавиантәи аҵарауаҩы, агроном дахагылан. Убри сареи ҳаишьцылан, ну, иаҭахыз зегьы, иахьа исҵеит сҳәар, нас уи схы сырҽхәоит сҳәом, аха иахьа издыруа, убри имчала, убри имчала. Ашәыр ааӡара аԥҟарра ишаҳәо уақәшәаны уазнеир, алҵшәа бзиа аазышьҭуа акы акәны иаабоит ишәыдаагалаз анҵамҭаҟны. Ашәыртә баҳча анапхгаҩы игәаанагарала, ари аҩыза аҵәааӡара аҟны наукала уазнеилароуп, ахылаԥшра бзиа амазароуп. Сынтәатәи ашықәс ахәшә ақәҭәара мацара 12-нтә имҩаԥыргеит. Техника ҳамазар, сара аиаша уасҳәап, абри арасход иҟаҳҵо аԥара, ну, абжала 30, 40% еиҳа имаҷхо, еиҳа лафахәы уоуан. Уигьы нас зны иааҳхәо абгьы. Итәым ҳәынҭқаррак рҿы абри почти абри обрезкагьы хәыҷык напыла аус руеит акәымзар, напыла аус руӡом. Зегьы атехникоуп иҟазҵо. Абри, абра жәынтә иаҳмырххьа ҳәа уасымҳәеи, жәынтә. Уара атехника умазар, 10 мш иурхуа, атехника шьыбжьонӡа иҟанаҵо. Атехника умбои, хәыҷык рыхәо цәгьоуп, бзиоуп. Шьапык иҿыҵуеи кьылала? Ҳара Ҳаԥсны 20 кьыла ҿыҵуан. Убри анормахоит, избан акәзар, ҳара иҳамам абри, нас, еиҭа хәыҷык зҵак аурашәа аласҵоит, культура земледелия. Культура земледелия азыҳәа абри аԥыхьа еиҭасҳәаз зегьы агротехника умазароуп. Уцеи Италиа, уцеи Франциа, закәытә техникоу ирымоу. Ну, иазыруи ари иҵегь-иҵегь аҩдаура арҭома? Абри ҳара, уажәы аиаша уасҳәап, знызаҵәык иҟаҳҵеит абра мотыжение, знызаҵәык. Ҳара агротехника ҳамазар, хынтә иҟаҵатәуп. Уи хынтә. Захьӡи ашьапы? Ашьапы ркәакәаны, икәакәаны, ааи. Афрез специально иҟоуп, зынӡак акьысӡом, зегь ҟанаҵоит, атрактор зегь ҟанаҵоит. Убри зегьы умазароуп. Нас иҟоу уасҳәап еиҭа ара, ҳазегьы, нас, Анцәа инапаҿы ҳаҟоуп. Абраҟара аџьабаа адгылан, нас ак ҟалар ҟамлои, умдыруеи? Ааи. Ааи, анахьантәи ак леир ҟалоит, иоуеит. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы абри зегь хҩоуп. Ааи, ак млеир азыҳәа, иақәымшәар азыҳәа. Ус амра ари аптыгьы, нас, ари абазкатаҳара еиԥш ахәыцқәа ицәырҵыз зегьы шәа ԥырхага шәнап. Абазката, уи аптыгьы ара ҳара иаҳԥырхагаӡам, избан акәзар, ара ахәшә ақәҭәара ҳаҿуп азы, ааи, иаԥырхагаӡам. Егьи американская бабочка ҳәа зуҳәо, уара убригьы хәыҷык уажәы усазҵааит, уи бзианы усазҵааит. Ҳара абжьы абра ҳтерриториаҿы џьа ианаҳбалак, џьа иаҳбар, иаҳбоит џьара-џьара. Иааҟаҳҵоит афакел, иаҳблуеит. Џьара иаҳбар, иаҳблуеит, аха нас уи Аԥсны зегь ҳа ҳзыҟаҵом, ҳтерриториаҿы убас азаҳауеит. Убас зегьы ҟарҵар, зегьы ҟарҵар, иқәынхауа, ихәыҷык ҳахәон. Уаха ишәымбои, аҵла ақәцәқәа рҿы сыхәнаны излазыблуа, иҳәеит. Излеиблуа уасҳәап сара, зегьы акит. Акаламқәа ыҟоуп, аметрк иҟоуп, ҩбала иԥишьыр, уи иҩеиуеит иахьиҭаху. Уаҳа акы мзак аҭахӡам. Аграԥҟарра уақәшәаны аҵәааӡара уазнеир, гектарк аҟны 40 тонна аҵәа анашьҭуеит. Ари ашәыртә баҳчаҟны х-гектарк зҵазкуа ари адгьыл аҟны х-хкык аҵәа рааӡоит. Иҟоума аҽанеиҭанакуа ашықәсқәа? Ишыҟоу уасҳәап, ари аҽеиҭанакӡом, ихәҭоу агротехника, ихәҭоу аудобрение зегь ауҭар аҽеиҭанакӡом. Аха абри ихәҭоу аҟаҵара хәыҷык нас, иаҭаху удыруеит усгьы. Орошение ыҟоуп, капельное орошение ыҟоуп, иубоит абра. Арҩар зынӡак иаҳԥырхагаӡам, ҳара хәыҷӡак иаҳԥырхагоу, абри иугәалашәо амш, 35 градус, 38 градус, 40 ыҟамзи, хәыҷык ибылқәаз ҟалеит аҵәақәа. Ааи. Уигьы уамак иаҳԥырхагамхаӡеит, нас ибылқәаз, ҳаашьо џьушьо, ҳаашьаӡом, ибылқәаз уи ибааны иҿамхра азыҳәа, иааҿыхны икаҳажьт. Са абас санцо избоит, џьара ҳанеизогьы, уаанс-арс, зегьы иаразнак ироур рҭахуп. ус ҟалашьа амаӡам. Иаразнак зегьы аӡәы изыҟаҵаӡом. Ааи. Са усазҵаауазар, абри ақыҭанхамҩа абиуџьет миллиардк ыҟазар сҭахуп. Миллиардк ыҟазар, ақыҭанхамҩа шьҭыҵуан. Аха иабоуԥшаауеи амиллиард? Ицәгьами? Ааи. Сара сгәы иаанагоит, уи иҟоуп иара ус. Уара, хышықәса рышьҭахьоума, хәышықәса рышьҭахьоума, азаводгьы дыргылоит, егьигьы дыргылоит, зегь ҟарҵоит хәыҷ-хәыҷы. Уи аҳәынҭқар аус бзианы иауеит ҳәа са ус исыԥхьаӡоит. Уара ибзианы, ибааԥсуп ҳәа злауасҳәои, иумбаӡои абри, аҳәынҭқар ибзоуралоума абри ҳшалагаз? Ас бзиами? Нанҳәамза инаркны аҟалара иалагоит. Ацытәи ашәыр ааӡарҭатә баҳчаҟны аҵәа зҭаху шәзы иаашәхәартә еиԥш аҭагылазаашьа азыԥҵоуп. Уара, ҳауаажәлар ирфароуми аҵәа бзиа? Аҵәа ӷәӷәаны ирфоит Аԥсны. Абыржәы аҿыхра ҳаҿуп, август инаркны аҿыхра ҳаҿуп. Август аанҵәаанӡа иҿаҳхуеит, аҵәа ҳамоуп. Изҭаху дааир. Уи иарбан хку? Уи Гала, Гала ҳәа иҟоуп, Гала. Абыржә ҳазҭгылоуп абри. Ҟалоит сентиабр анҵәамҭазы. Нас октиабр, ноиабр, декабр, ианварынӡа ҵәа ыҟоуп. Ааи, проблема ыҟаӡам. Ҵәа шыҟоу умбои, нас ахә иахәҭоу аҭнухыр, нас хәыҷык иҵегь иацумҵуеи, ҽакгьы ҟоумҵои? Ани ахә аҭныхразы ҳәа убра аҳәынҭқар дуцхраароуп. Аҳәынҭқар аԥара сыҭ акәӡам иасҳәо. Уи нас абни атәым аҟынтә иаарго егьиуа убри хәыҷык регулировать ҟарҵароуп. Ус сгәы иаанагоит сара, сгәы иаанагоит, исиашоуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара уи. Ҳазегь Аԥсны ҳнымхуа, Аԥсны бзиа ҳбозар, хәыҷык аџьабаа ҳбароуп. Есымша аӡәк ҳаиҭанда ҳаԥшыргьы иашам. Ара нас усҟан шәыҟоугьы иҟоуп. Ас аҟәаз ҳәа иалышәхума? Ари инҿаҳхуа асра иаанҳажьуеит. Асҭак иҟоуп, иҟоуп азаҳа аҵлаҿ иаанҳажьуеит, ари еиҟароу зегьы ҿаҳхуеит, нас ҳаналагалак, иаанхаз асагьы урҭ хәыҷык иҟәаҵхахоит, нас ишнеиуа анагрузка анмаҷхалак, нас урҭ зегьы ҿаҳхуеит, нас. Иара араагьы хьшәашәароуп изызбо, иара. Абра, абыржә ихьышьҭоу абра ҩымз акымзарак ахьоуп. Ҩымз акәым, хымзгьы. Избан акәзар, ара алҭах хәыҷык атемпературагьы есымша еиԥшны иҟоуп. 15, 17 градус ыҟоуп. Ашәыр ԥхасҭахуа, уажә иахьа 10, уаҵәы 25. Убас ианыҟало ашәыр ԥхасҭахуа. Атемпература хәыҷык постоянно изар, хәыҷык иҳаракызаргьы егьуӡым. Нас иаҳа Иаргьы кьакьаӡа ауп, иаҳагьы агьамгьы ҟалоит. Ааи, ааи. Шаҟа ыҟоу иара уажәы абра? Шаҟа ҭааны? Ааи. 20-ҟа тонна ҳҭаахьеит. Шаҟа шәазԥши? 100. Ашәыр ааӡараҿы анхацәа шаҟа мал роуа аҟара аҳәынҭқарра иаҳагьы иазҳауеит. Унапы злоукыз аус аҟны, иагьа џьабаа убаргьы, ибзабааны иануԥыло, агәеизҳара унаҭоит ҳәа азгәеиҭоит уахатәи ҳасас. Аԥсны инхо ажәлар, уи аԥсуа сҳәом, арман сҳәом, зегьы ари реклама исҳәаӡом амала. Сара ари гәыкала исҳәоит, иааиаат, аҩныҟа иргаат, ирфаразы ҳәа ҳахә мариоуп. Уажә шаҟа ҳәа узҵаауеи, уажә шаҟа ҳәа уасҳәар, оҳ, ус изырмаҷу ҳәа соуҳәар ҟалоит. Убри азы уи ақәсҳәаӡом. Абри иааиуа дааргәырӷьаны иманы дцоит.